Dear Lord, we thank you for the opportunity of being together again. Apreciado Dios, gracias por la posibilidad de estar juntos nuevamente. And we ask for your blessing Pedimos tu because bendición we are in need of understanding and wisdom. porque necesitamos comprender y tener Give us sabiduría. humble hearts, Denos humble corazones hearts. humildes. In the name of Jesus, amen. En el nombre de Jesús. Amén. So I was saying that we have two main symbols or parables in Revelation 17. Estuve diciendo que tenemos dos símbolos principales en Apocalipsis 17 And I wanted to make clear that they are very distinct and very different. y quería clarificar que son muy One gives us a diferentes story of the power of the influence, y específicos. Uno nos da la historia del the poder, de la influence that influencia, this person who is on top of a beast a esa will persona have. encima de la bestia, But then we also have a story of fornication. pero también ahí tenemos la historia de la fornicación And you will have to make a decision about that. y tienes que tomar una decisión acerca de esto. Either both things are speaking about the same thing, O los dos hablan de lo or mismo they're speaking about two very different things. o hablan de dos cosas muy diferentes. Either they happen at the same time or they don't. O acontecen en el mismo tiempo o no. So what we can understand from Revelation 17 Lo que podemos entender de Apocalipsis 17 is these actions that this bad woman was doing. esas acciones que comete esa mujer mala, There was a point in time where she was not doing that. en algún momento ella no estaba haciendo esas And we cosas. say that that is the period of the sixth kingdom. Decimos que esto fue el periodo, durante el So periodo del sexto what we reino. are saying from Revelation 17 Decimos a partir de Apocalipsis 17 is that the two actions, either riding the beast or committing fornication with the kings, entonces are things that she is not doing here. esas cosas que vemos que ella hace durante el séptimo But she reino, will ella no start hace doing aquí. here. Los comienza a hacer Meaning, a partir de acá. the transition point is this. Eso significa que este punto aquí This es la point is transición. what we're calling the Sunday law. Y este punto le llamamos la ley dominical. Are we clear? ¿Tenemos claridad? And then what we're saying is that in that specific point, Y luego, en ese punto we específico, have to find two things. debemos encontrar dos cosas. One, she sits upon the beast. Uno, que ella está sentada sobre la bestia. She sits. What is it? E? Oh, thank you. She sits on the beast, or she commits fornication. O So I'm gonna put ella fornication. está cometiendo fornicación. Based on this, we have to examine both parables. Basado en esto, tenemos que examinar las dos parábolas. We did that in the last study, Y lo hicimos en el último and estudio. we need to take the information from it to decide when this take place. Y tenemos que obtener la información sobre cuándo esto acontece. I'm not saying this is the correct explanation. No digo que es la
explicación correcta, but this is the way that I understand it. pero esto es la If manera you como yo have lo comprendo. a diagram with this, Si tenemos un diagrama como este, the top part would be the action when she sits, la parte superior sería la acción de ella and estando sentada the bottom one would be the fornication. y la parte de abajo es en referencia a la fornicación. In one, we have only one information. Uno contiene una información solamente, In the other one, we have two informations. la otra caja contiene dos informaciones. So I'm suggesting that when she sits, Sugiero entonces cuando ella está we only sentada, have one type of information. tenemos solamente un tipo de información cuando ella está Either sentada. she sits or she hasn't yet. O ella está sentada But o with todavía fornication, no lo ha if we estado only haciendo, take the pero very literal meaning, cuando tomamos solamente el significado it literal would be the con same thing. fornicación, sería lo mismo. It's only one action. Solamente es una They are acción. the same. Either at one point you are committing fornication or you are not. O cometiste fornicación en algún momento o no. But then Matthew 5 divides fornication into two, at least gives us detail about two stages, if I can call it that way. Pero luego Mateo 5 nos da información, por lo menos de dos Jesus says, if you estados. only look at her, you already committed fornication. Jesús explica que solo mirando a ella ya cometes fornicación. Not even the action is needed now. Ni siquiera hace We falta don't have any una acción. verse that would say something similar for sitting upon an animal. No tenemos ningún versículo que diría algo similar en referencia a sentarse sobre un animal. So that's what I'm saying. Fornication has two parts. Por eso digo, fornicación tiene dos And partes. that's when I will make a division here. Y esto cuando yo coloco aquí una It will división, have the, how can I call it? When it happens in the mind, uno es cuando acontece en la mente and then the physical. y luego lo físico. When in fact, Cuando de hecho, in the first example, which is sitting upon the beast, en el primer ejemplo que se refiere a sentarse o montar la this whole bestia, thing is physical. todo esto es físico. I don't know how to spell this. The whole thing is physical. Toda la cosa aquí es física. We have a question from Chris. You can go. Adelante, una pregunta. We need the mic. Oh, you have? Graciela has. Are we doing mics or I can repeat what she says if that's necessary. ¿Lo dirás en español o en inglés? Dale, yo lo. If it's in español, I need someone to translate. Okay, she can do English. Uh-huh. But also when she sits, También cuando esté she sentada, can think about it first. ella lo puede pensar primeramente. Two phases. Dos To fases. think first one Primeramente and sit pensar upon it in fact. Mm-hmm. y luego de hecho estar sentado o montar. Thank you. A la I will bestia. get back to that. And then we have also Lara. You want to answer? She will answer in English.
Ahora tú quieres responder. Because these two parts we have in the Bible talking about adultery. La Biblia habla de adulterio. And to sit on beast, we don't have something to show us that begins before. Sentarse sobre una bestia no tiene un ejemplo en la Biblia que anteriormente o algo así. So we have a story. Oh, Chris? Oh, sorry. Go, Chris. Fala. Por favor. Mas, Na verdade, eu me perdi na sua explicação sobre a mente. so Chris is saying that she's a bit lost from what I explained, so I have to explain it better E o físico. Chris dice que se perdió un poco con la explicación about the physical. acerca de lo físico. You want to expand? Fala mais uma coisa? Não, Repetir o físico? os dois. A mente. Okay. Normally. So we have fornication. Tenemos We la all know what that fornicación. is. We all know. Todos sabemos que It is a ¿De qué se physical trata? act es un between two acto people. físico Good. entre dos personas. But then we have a story where Jesus says Pero luego tenemos una historia donde Jesús that you can dice even do that before the physical act. que puedes cometer esto aún antes de cualquier acto físico. Adultery, which is fornication. Adulterio, que es fornicación. Do we get that? ¿Lo comprendemos? There's no story about another type of action that Jesus says you did it before you actually did it. Pero no hay otra historia que te dice, lo hiciste antes de hacerlo. At least not about sitting on animals. Por lo menos nada en relación a sentarse I know sobre we o think montar about animales. sitting before we actually do something. No es eso de But Jesus is saying pensar you are doing that de before montar un doing it animal antes physically. de realmente es montarlo. O sea, no estás haciendo algo antes de físicamente hacerlo. No hay ejemplos de ello. So the suggestion is that we have two symbols. We have two symbols. Entonces la sugerencia es que hay dos They símbolos. both want to talk about the same thing, Quieren hablar de la misma cosa and they both would give details about different aspects. y ambos We dan talked about that the last detalles de slide. diferentes aspectos. But one aspect that I find interesting Pero un aspecto que me is the parece timing. interesante es el tiempo. So if I could, I might be wrong about this, but this is how I understand it. Puede que esté errado, pero así lo entiendo. Now that we see the two symbols, Ahora que vemos los dos símbolos, now that we know that they are divided, at least fornication is divided between first the mind, then the act, the physical. como comprendemos, la fornicación está dividida en primero en la mente, The luego sitting, físico. I will make it like this. Let me see. Pero en cuanto al sentar, to lo explain. haría de esa manera. The physical is parallel to the physical part of fornication.
Lo físico es paralelo a la parte física de la fornicación, but it is fornication that actually goes back further in the past. pero es una fornicación que va más atrás en el tiempo, Because we know this person does it before the act. porque comprendemos que esa persona lo hace antes del acto. What are we saying? I'm saying that the physical act O sea, lo que yo estoy of this diciendo es woman que riding the beast, el acto físico de esa mujer montando la bestia, without even yet saying what the woman is, sin without decir even lo saying what the woman is, que es la bestia, the literal act, the physical act goes after, el acto físico va más allá and the how we call it, the non-physical act happens before. y el acto no físico viene antes. You could say this is January 2025 Podrías decir que esto es onward, enero 25, but the actual fornication started before. pero la fornicación de hecho comenzó And that's what we antes. say. This is July 18, Y por eso decimos esto aquí the es prediction that Elder Terry did. 18 de julio. Because you need to find the beginning, Necesitas encontrar el comienzo of the actions of the woman. de las acciones de la mujer. If we only had the physical symbol, Si we would solo arrive to the tuvieras conclusion that el what she does símbolo started físico, here at the X. yo diría que eso acontecería aquí donde he puesto la X, But because the Bible is using the symbology of fornication, pero la Biblia en cuanto al símbolo de la we have to fornicación move it back. nos enseña, lo que nos I enseña want to use nos another indica que lo tenemos que illustration. mover hacia atrás. We've been said in the past, Elder Terry has taught this several times, Anciana Terry, that one waymark in history is very useful for understanding the Sunday law. que un hito en el pasado es muy importante para The Sunday law. entender la ley dominical. Eso nos enseñó la anciana Terry. And that is 538. Y esto es la And you fecha are que all es Adventists. 38. You know that 538 is the beginning of a prophetic period. That is the 1260. And this is something understood by the Millerites. Eso es algo que los The milleritas Millerites entendieron. were reading about the little horn in Daniel 7, Ellos leyeron sobre el cuerno pequeño, ¿no? Daniel En 7 then Daniel says, 7. and this little horn will remove 3 horns. Y ahí dice que ese cuerno pequeño remueve. So they needed to 3 find out cuernos. who are these 3 horns. Entonces tenían que descubrir cuáles eran esos 3 otros cuernos. Because once we know the last horn is removed, Porque una vez que entendemos que el último cuerno fue removido, that it will be the beginning of the reign of the papacy. esto sería el inicio del gobierno del papado. And it wasn't so easy. Y no fue tan fácil. At some point, the following situation happened. Um,
La siguiente Imagine situación this square había is the city of acontecido. Rome. The papacy had its seat in Rome. El papado tenía su asiento dentro de Roma. So I can put the papacy was living in Rome. El papado vivía en Roma. There are several events that happen about the papacy, Hay diferentes eventos en relación al papado, but I believe in 533 pero creo que 533 the emperor of Rome el emperador de Roma gave a decree. sacó un decreto. This decree 533 this decree gave a lot of power to the papacy. Ese decreto otorgó And I mucho wonder poder al papado. why didn't the Millerites choose 533 as the big 1260? Y me pregunto por qué los militares eligieron esta fecha como el inicio de It los seems like a perfect 1960. moment to say this is the beginning of the power of the papacy. Corrección, ¿por qué no eligieron 533? Ya que parece tan perfecta como But the problem is that there was inicio de another esa king. historia. El problema que There was another king in the es que city había of Rome. otro rey en la ciudad de Roma, And these are the Ostrogoths. y esos fueron los ostrogodos. And this seat here is the papacy. So even though in 533 the papacy has the legal right to punish people, Entonces, aunque el papado tiene el derecho legal de castigar a personas, can you effectively, well, I haven't said this part, I need to explain it. pero necesito explicar algo antes. The Ostrogoths were enemies of the papacy. Los ostrogodos eran enemigos del papado. They were in control of Rome. So in practical terms, no matter what legal right the papacy has, Entonces, prácticamente no importaba el derecho del as long papado. as the Ostrogoths are still there, the papacy cannot exercise it. Mientras que los ostrogodos estaban en la ciudad, el papado no lo podía ejercer. Curtis? Curtis. Um, Al español no sé, a portugués, Gabriel. I speak English. Go. So it's clearer in my mind. Está quedando más claro en mi mente. If we were to use Revelation 17 imagery, Si queremos usar las imágenes de Apocalipsis 17, who's the woman in that story ¿quién and who are es la the mujer kings? en esa historia? In the city of Rome, In this story about 538. ¿Quiénes son los reyes? so the way that I understand is that the woman is the papacy, Entiendo que el papado, la mujer es el papado. and if I can make it simplistic, Y si lo puedo simplificar, Rome, the city, Roma, would be la the ciudad, beast. sería la bestia. I don't
I'm going to say what you said it's to see if I understand what you said correctly. Okay. Repetiré lo que dijiste para ver si te entendí bien. So those kings of Europe Entonces, that esos reyes de control Rome are the beast. Europa controlan a Roma. Is that what you've said? The kings are supposed to control what? That to control Rome, Days. Okay. Los reyes Ostrogoths. controlan They Roma. control Rome. the kings of Europe, not the Austria. Okay. Let me restart. So I'm asking if you are saying Te pregunto entonces si dices, that estás diciendo kings of Europe, que los are- reyes that head, and they use Rome's influence. si los reyes de Roma usan la influencia de That's where Roma, power resides. porque ahí es donde está el poder. Is that what you're saying? Yes, I'm saying the Es seven lo que kings, dices. Digo que los 7 reyes they want to take the city of Rome quieren tomar la ciudad de because Roma is where power resides, porque allí está el poder and because they already had an alliance with the papacy. y porque ya tenían una alianza con el Once papado. they remove the Ostrogoths, Una vez que los remueven los ostrogodos, Rome becomes property both of the kings and of the papacy. Roma llega a ser tanto del papado como de los ostrogodos. That makes sense to me. So those Ostrogoths are essentially an army that's been created to protect the throne. Entonces los ostrogodos they mandan Is are- that how I've understood what you un said? ejército para proteger Roma. Yes, the Ostrogoths they are preventing the papacy from taking the power of Rome. Ellos impiden que el papado controla o toma el poder de Roma. And we could use the word protecting Rome. Podríamos usar la palabra protegen a Roma. Thank you for clearing that up. Thank you. So we can see that even in the story of Rome and 538, Vemos entonces que aún en la historia de Roma de there's a lot of 538 elements. hay muchos elementos. So I wanted to keep it simplistic. Quería mantener simple. And by simplistic, I mean the papacy wants Rome. Y eso quiere decir, el papado quiere But the Roma, Ostrogoths are in control of Rome. pero los ostrogodos controlan Roma. When they are removed, Una vez then the removidos, papacy possess Rome. una vez removidos, el papado posee Roma. And sure enough, the Millerites said, this is the point that we're going to choose. Y ciertamente este es el momento que los mileritas elegirían. They decided that the 1260 period will begin when the Ostrogoths were removed. Decidieron que el periodo de los 1260 años comenzó cuando los ostrogodos fueron removidos. So you suddenly have a nice story Entonces, de repente tienes una bonita historia of a woman, in this case is the papacy, de una mujer, en ese caso el papado, who's been wanting to take control of Rome. que quiere controlar a Roma Rome will give a lot of power to this woman, y Roma va a dar mucho poder a esa But- mujer. there's a barrier. Pero hay una barrera, There is a protection hay una protección that prevents the woman from taking Rome. que impide que la mujer tome a Roma. And that impediment is the Ostrogoths. Y ese impedimento son los ostrogodos. So if we go back to fornication,
Si volvemos a la fornicación, we need to ask ourselves, necesitamos preguntarnos well, who is the woman? quién es la Who is mujer, the kings that she will have fornication with? quiénes son los reyes con los cuales tendrá fornicación. I won't take time to prove it, No tomaré el tiempo para probarlo, but we've been given definitions about the woman and the kings. pero si nos ha dado definiciones. Before we go, Shimen has a question. Antes que terminamos, hay una pregunta de Okay. Shimon. Wait. Can you please refresh my mind? Por favor, ¿puedes Why refrescar mi did you mente? go to the story of the Ostrogoth to ¿Por qué show te what? fuiste? Okay. Comparing to what? Sorry. ¿Por qué te fuiste a la historia de los ostrogodos para mostrar qué? In link with fornication. In connection with fornication. Yes. Why Relacionado did you al go tema to de la the story fornicación. of Ostrogoth? ¿Por qué tomaste esa historia de los ostrogodos? Thank you. You're welcome. So the reason I went to the Ostrogoths is first because I wanted to bring up 538 La razón por que yo fui a los ostrogodos fue porque quería hablar de 538 as a Sunday law. como una ley dominical. And secondly, not only because 538 is a good example of a Sunday law, Y luego, no solamente porque es un buen ejemplo de una ley dominical, but also because it's the story that we are most familiar with, sino porque es la historia que más about the woman being the conocemos. papacy, La mujer siendo woman- el papado. who wants to ride the beast, Esa mujer que quiere montar la or bestia who wants to commit fornication with the kings, o que quiere cometer fornicación con los reyes, she did it in 538. lo hizo en 538. She meant. Just to make sure I understand you well. So A in ver this si te entiendo story, the bien. woman is the papacy and the beast are the 10 kings, are the kings. Yeah? En esa historia la mujer es Not the 10 kings. la bestia y los reyes son los 10. Yes, not the 10 kings because 3 horns are removed. So let's say Son los kings of 7 Europe. reyes. Yeah? Yes. Okay. So continue. So Okay. when these kings take control of Rome again, Cuando esos reyes toman nuevamente el control de Roma, these kings have an alliance with the papacy. esos reyes tienen una alianza con el papado. And now the papacy will have authority over Rome and the whole empire. Ahora el papado tendrá autoridad So, sobre The Roma papacy y todo el needed imperio. Rome, but specifically she needed a, let's call it, an obedient king. Aunque él necesitaba Roma, específicamente necesitaba un rey obediente. And this king did the favor of removing the Ostrogoths. Y ese rey, pues, le hizo el favor de But this remover king los is the ostrogodos. governor now of Rome. Pero este rey ahora es el gobernante de Roma. But this king has an alliance with a woman, Y tiene una alianza, pero tiene una alianza con la mujer, meaning they are committing fornication. significando que están cometiendo It's, fornicación. good for the woman. She wants Lo that. que es positivo para la mujer, ella lo quiere. Cool. So this happened in 538. Esto fue que pasó en Now 538. we want to understand our own time Sunday law.
Ahora queremos entender nuestro Now propio it's tiempo ley dominical. the woman wanting to ride the seventh head. La mujer que quiere montar la séptima cabeza. And the two symbols that were given Y los was dos riding the símbolos beast que recibimos. and committing fornication. So for that, we need to define what the woman is today and what the beast is today. Para ello tenemos que definir qué es la mujer, qué es el I won't have time to talk qué es la about the bestia hoy. vague definitions. It's good. But you know, some teachers have already said the following. ¿Conoces algunos detalles? O que And ya before I go, dijimos lo siguiente. Iris had a question. Antes, no obstante, una pregunta. So we have a question in Spanish. If we could give it to Cesar to translate. Tú hablas, él te va a traducir. I want to make a question. I Quiero wanted to preguntar. make a question. Dale. Which kingdom Clovis was part of in 508? Clodoveo, ¿de qué So he was reino part formaba of the parte seven en kings, 508? Era uno de los 7 reyes, specifically the Franks. específicamente de los But francos. all the seven, Pero todos los 7, one by one, they all became Catholics. uno por uno, se convirtieron They al adopted catolicismo. the ideology of the papacy. Adoptaron la ideología del papado. Good? You have more question? Go. Clovis was this is the still. But she said 508, so that's why I. Eso era en respuesta a 508. Are we good? ¿Claro? Yeah, it's okay, but I just wanted to know if it was about Ostrogoth, Heros, and Franks. Quería he was saber not. si era uno de los ídolos. Okay. So you have been told that the woman today Bueno, se les ha dicho It's que la Trump. mujer hoy en día es Trump, he's the person with an ideology, es la persona con una ideología. and the beast is the Y la bestia presidency. es la presidencia. There are many intricacies going on in these definitions, Hay muchos desafíos, but once you do this, we have some issues. y tenemos unos problemas una vez que vamos con esto. Let's say, for example, Trump is the woman, the beast is the presidency, Por ejemplo, decimos que Trump es la mujer, la bestia es la presidencia. Is it a good symbol for you, someone who is riding the presidency? ¿Te parece un buen símbolo alguien que está montando la presidencia? Does it sound like a little logical, even though it's symbolic? Aunque sea simbólico, ¿te parece, aunque So if sea I tell algo you Trump is lógico? committing fornication with the presidency, Si yo te digo Trump comete how fornicación can you con la commit presidencia, fornication with a title? ¿cómo puedes fornicar con un título? In that moment, we see, well, we need to understand this symbol better. Pues en ese momento
Hace falta que entendamos mejor a este símbolo. So I'm mixing the symbols beast / kings. Entonces voy a mezclar los símbolos. Digo bestia barra reyes. You ride a beast, but you commit fornication with kings. Montas una bestia, pero cometes fornicación con These two reyes. things are the same thing. The beast or the kings, they are the presidency. La bestia o los reyes son la misma cosa, son la presidencia. Now we have a question, Cesar. Ahora sí hay preguntas. Oh, wait. Go. I'm so sorry for the question. It's just that I lost a little bit of what you said in the last. Uh-huh. Tengo una pregunta ya que me perdí algo. Could you please repeat it just to take notes? Yes. Para tomar apuntes solamente lo puedes repetir. So if the presidency is what Trump wants, Si Trump quiere la presidencia, how Trump commit fornication with the title of presidency? ¿cómo puede ser que Trump comete fornicación con el título de la presidencia? Yes. And that's why we need to understand the symbol of fornication. You wanna speak? Sí. Y por eso necesitamos entender And el símbolo de la here, fornicación. for Shimen, this is when 538 becomes important. Y para Ximen, esto es cuando 538 llega a You ser remember how the importante. Ostrogoths, they were a wall or an impediment? Recuerda cómo los ostrogothos ellos eran un impedimento, eran una barrera. We are now talking about, when I said that Rome was being protected by the Ostrogoths, Cuando dije que Roma fue protegida por los now we need to talk ostrogothos, about who is protecting the presidency. tenemos que hablar ahora sobre quién protege a la presidencia. Presidency, it's not a person. La presidencia no es ¿Cómo una que se fala persona. inanimado? No, acho que no es inanimado en inglés. Okay. Inanimated, I think it was another word, but it's okay. So it's not a person. No es una What? persona. Yeah, it's something that is not alive, of course. Es algo obviamente que no está vivo. Sorry? Lifeless. So the presidency is going to be the symbol here to the right, La presidencia es esto aquí, ese símbolo a la derecha. and this is Trump. In the symbology of riding the beast, he Y wants eso to es sit Trump here. aquí. Entonces, en la simbología de montar a la bestia, él quiere That's sentarse all good. aquí. But in the symbology of fornication, Todo bien, pero en fornication símbolo- is two ways. It's two people. la fornicación tú It has to necesitas go algo both que ways. acontece hacia los dos But a lados. chair Necesitas dos Cannot personas. commit fornication with Trump. Porque una silla no puede cometer fornicación con Trump. The office of the presidency cannot commit fornication with Trump. El oficio de la presidencia no puede cometer fornicación. So Con we él. need to turn this symbol into a person. Entonces, tenemos chair. que convertir este símbolo, la silla, en una Revelation persona. 17 already helps us with that. Apocalipsis 17 ya nos ayuda con esto. Helps us. Because it calls the chair a king. Porque Apocalipsis 17 llama a la So we silla know we have to un rey. personify this symbol. Tenemos que personificar a ese símbolo ahora. So do we remember the story of the Ostrogoths? ¿Recordamos la historia de los ostrogothos? If they are in Rome, papacy cannot take control of Rome. Si están en Roma, el papado no puede tomar control de Roma. There has to be something here
Tiene que haber algo aquí prevents Trump from getting to the chair. que impide que Trump llegue al asiento. Do we remember that fornication begins visually? Recordamos que la fornicación comienza de It manera starts in the visual, mind, but you need to see something to know what is it that you are lusting for. comienza en la mente, sí, pero tienes que visualizar, tienes que ver algo que quieres. So when Elder Terry have told us that the Sunday law was July 18th, Entonces, cuando la anciana Terry nos explicó que la ley dominical era we are now with the light of Revelation 17, era en julio y ahora we know tenemos exactly la what luz de happened in Apocalipsis July 18th. 17. Nosotros sabemos exactamente qué aconteció el 18 de The julio. Republican Party decided to say, Trump, you can be the president. El Partido Republicano decidió, Trump, tú puedes ser el presidente. We need to understand the United States politics here. Necesitamos comprender la política de Estados Unidos. Trump is not a real candidate. No one is a real candidate until the party approves it. Nadie es un candidato real al no ser que el partido lo apruebe. But the party approved it. Y el partido There lo are more aprobó. complexities to it. Bueno, hay partes más Who is complejas it aquí. who removed the ability of the Republicans to resist Trump? ¿Quién fue que removió la habilidad del partido de resistirse a Trump? Everyone knows Trump's want to be a dictator. Everyone knows that. Ya que todos sabían que Trump quería ser dictador. Todos lo sabían. But something happened to the Republicans, Pero algo pasó and con they're los no longer republicanos. what they used to be. Y ya no fueron lo que solían ser. So the wall that would prevent Trump from becoming president, Entonces, esa pared if que you remove it, impediría que Trump se convertiría en presidente what happened with the eyes of Trump? fue sacada. ¿Y los ojos de Trump? He Ahora, now ¿qué pasa? symbolically can directly see the chair. Simbólicamente ahora, él sí pudo directamente ver a esa silla. The chair had the chair didn't take any decision. La silla no tomó ninguna decisión. The chair is always looking this way. La silla siempre mira hacia esa dirección. Whoever will become the candidate, I'm waiting for. Independientemente de quién sea el candidato, la silla está a la So when espera. the wall was removed, Entonces, cuando se quitó el muro, Trump and the chair, Trump y la silla, we're talking symbolically here, bueno, estamos hablando simbólicamente, they saw each other. se vieron. Which is fornication in the mind. Lo que es That's why it fornicación happens before en la mente and not when Trump finally becomes president. y esto es algo que acontece antes, no cuando él de verdad se convierte en We have a presidente. question. Shimen, who has it? Can you please remind me Recuérdame, por favor, which verse personifies the throne? ¿qué versículo personifica Yeah, al because trono? you say that there are fornication between the woman and the throne. Yeah. Tú dijiste que On your graphic, on your illustration, you put kings. Okay. So as I understand that we
personify the chair, the seat, the throne. Okay. Mhm. Entiendo que personificamos al trono, But which verse do we take pero to, ¿qué to versículo personify the throne? usamos I para don't know if you understand personificar my el trono? question. Yeah, I do. No sé si entiendes You mi want to pregunta. answer or you have another question? No, if you want to answer, you can go. Give it a go. Please do. Si tiene respuesta, adelante. Okay. I have an answer. Yo tengo una respuesta. Okay. Okay. I will answer. Responderé. So yesterday, I began the study by saying there's two primary symbols in Revelation. Hay dos símbolos primarios en 17, in Apocalipsis. Revelation 17. Two things that are very important the Apocalipsis. woman is doing. One, Dos she's sitting cosas upon an animal. que la mujer hace. Quiere That she wants sentarse to sobre un control. animal. Another thing that is saying that she is also committing fornication with some kings. This is 17 too. Quiere cometer And también sitting upon the fornicación beast, I con don't know, I guess reyes. it's Apocalipsis 17:2. anyway, but we know she's sitting upon the beast. Sabemos, bueno, You don't have a las dos verse cosas. directly telling you No tienes versículo que te dice directamente. that directly tells you, oh, actually, when she sits on the beast, okay, O, de hecho, cuando estás sentada sobre la bestia, ella, there's no verse that tells you sitting on the beast is the same as committing fornication with the kings. hay ningún versículo que dice sentarse sobre la bestia y But es when lo we go mismo through que the process cometer of understanding each of fornicación the con symbols, los reyes. we know that the beast Sabemos que la bestia is the political institution with power, es la institución política que tiene poder. and the symbol of a king Y el símbolo del rey is the same thing, is the same idea. es lo mismo, es la misma idea. Is a title, Es un título, it's a institution that is political and has power. es una institución política que tiene So poder. without going back to the details, Entonces, sin irnos a los detalles, you quickly arrive to the conclusion that when she sits on the beast, rápidamente llegas a la conclusión de cuando ella se siente sobre la bestia, means that she's also committing fornication with the kings, eso quiere decir que ella también comete fornicación con los that reyes. they are parallel things. Son cosas paralelas. Two illustrations, Dos ilustraciones very different, muy but they diferentes, want to give us detail about what the woman does. pero nos quieren dar detalles sobre lo que hace la mujer. She may have one more question. Una pregunta más Ok. tiene Shirley. Would you well? Okay? Because the beast is a political, it's a, let's say, Institution? institution with a power, political power. Ya que la bestia es una institución política con poder And político this power is centralized to a seat of a throne. Yes. y ese poder es centralizado con ese asiento, ese That trono. is why we can personify the throne to a person, but personify the throne. Yes? Por eso podemos colocar una persona Because the igualando a ese throne trono. equal a political power, and this political power is represented by, in the verse, by the beast. Yes? Un poco las frases. Because it's the beast and it's the kings. When it's the kings, it's the beast. Which of the two beast or kings
is related to fornication? Which of the two words? ¿Cuál de las dos palabras está relacionado a los Because the word things? itself is very human. La palabra es muy humana. And that's when you know, well, I need to personify the seat. Necesito personificar el asiento, por eso lo tengo que hacer. Then when we go to the application, Y si vamos a la aplicación, the wall that was preventing Trump from seeing the seat el muro que impedía que Trump podía ver el asiento, was the Republican Party. que era el Partido Republicano, But then they removed that restraint pero luego ellos sacaron ese impedimento and they said, you can go, you can be a candidate for the presidency. y dijeron, bueno, en algún momento tú puedes ser candidato, And that it starts fornication based on how Jesus explains it. y en ese momento comienza la fornicación basado en la explicación de Jesús. We have another question. I think Iris had, no? ¿Hay otra You pregunta? have a question? ¿Sí? Vamos a pasarle primero el micrófono a César. Dale. ¿Cuándo qué? Ah, okay. Is it possible for us to use Revelation 13:11 in order to justify the fact that Trump looks at the throne? Podemos usar, Trump lost the throne. Okay. no entendí la Well, pregunta. I cannot bring Revelation 13 to 17. No puedo traer So I want to stick to only chapter 17. ese otro capítulo al capítulo 17. Solo quiero quedarme con el punto So 17. I won't Lo be able siento. to even consider the idea. Raymond, you also have one. Raymond, take the mic. I think it's verse 1 and 2 says that it is the judgment of the great whore. Creo que los versículos 1 y 2 dicen que se trata del juicio de la gran ramera. So is he judged for lusting or is he judged for sitting on the seat or for Entonces- fornication? Él es juzgado por querer o por sentarse So o I por believe sentarse. that the criminality trono. aspect, Pienso yo que el acto but criminal, please correct me if I'm wrong, anybody. corrígeme si estoy errado, cualquiera, I think it's carried on the word fornication. Is represented by the word fornication. es representado por la palabra fornicación. Once she starts fornication, she's doing very bad things, Una vez que comienza la fornicación, hace cosas muy malas, committing sins, comete pecados and then she will be punished for it. y luego será castigada. We have one more question for Chris, and then we go to Curtis. Tenemos una pregunta más aquí y luego a Cortés. Oh. Pode falar. She wants to know if she understands well. Quiere ver si entendió bien. The beast is the same that kings with kings. La bestia es lo mismo como And then it has the word fornication. solo tiene la palabra fornicación.
the beast becomes a symbol, turns into a symbol. A veces se convierte en un símbolo. So if the beast becomes a symbol, then the kings became its natural meaning. Entonces, si la bestia se convierte en un símbolo, los reyes se convierten en su significado natural. Both things are symbols, beasts and kings, Ambos son símbolos, bestia y reyes. and you need to separate. Y tienes que She separar. doesn't commit fornication with beasts Ella no comete fornicación con bestias because that breaks the natural. porque eso quiebra lo She natural. sits on the beast Ella está sentada because that's something sobre that we know happens in real life. bestias. Es algo que And then sabemos que acontece en la vida Fornication real. is what she does with the kings. Y lo que ella hace con los reyes es fornicación. And that's what allows you to better understand why we can treat the seat or the presidency as a person. Y eso nos ayuda a comprender por qué podemos tratar la presidencia como una persona. Okay. Now we have a question with Curtis. You don't? Okay. We're good there. John Pedro, Yeah, I just wanted to add a comment please do. Solo quería dar about the comentario Ostrogoths' history. sobre los ostrogodos, etc. The previous history, there was a rightful queen from the Ostrogoths. En la historia previa habíamos visto que hay And she un was rey, killed by her una husband. reina, que fue coronada por su And this esposo. crime was the No, asesinada. striking difference. Y ese crimen fue la gran The diferencia, changing point el punto que where cambió, the Roman Empire tried to come back to Rome. el punto que cambió ese intento de Roma de So volver a maybe Roma. it's a natural symbol Así que tal vez es un símbolo for the natural changing of the woman, a good and a bad woman. el cambio de la mujer, una mujer mala y una mujer buena. That's okay. Very interesting. Thank you. Muy interesante, Quick muchas summary. gracias. We reminded ourselves that the way we define the Sunday law today Entonces, resumiendo, nos recordamos que la manera como Based on definimos la ley Revelation 17. dominical hoy is the point of transition between the 6 and the 7. es el punto de transición entre el sexto y el séptimo. And this happens within the US territory, Y eso acontece dentro del territorio estadounidense, something that happens within the government of the United States. algo que acontece dentro del gobierno de Estados Unidos. And this government, this presidency, Y ese gobierno, esa presidencia, it's something that there's a person who really desires it. tiene que ver una persona que realmente lo desea. And this person is the woman of Revelation 17. Y esa persona es la mujer de She wants to be Apocalipsis president. 17. Quiere ser presidente. And we're saying that is Trump. Y nosotros identificamos a saying esa it is persona Trump. como Trump. And then Revelation 17 tells us that there's two symbols to understand this. Y luego, Apocalipsis 17 nos explica que hay dos símbolos para Trump entender wants esto. to use the presidency. Trump quiere The usar same la way presidencia. you use a horse or a camel or an elephant. Así como se usa un camello, un elefante, un caballo. But also, the other symbol Pero that también el actually otro Trump símbolo wants to have a relationship with the seat. Trump quiere tener una relación And con the el seat asiento. wants to have a relationship with him. Y el asiento quiere tener una relación con él. This is the fornication part. Es la parte de la fornicación. It goes
both ways. va hacia ambos lados. The seat, El it's asiento created to have power. fue creado para tener poder. This institution, by definition, it's about having power. Esta institución, por definición, habla de And the tener woman is poder. saying, I'm going to give you all the power that you want. Y la mujer le dice, te doy todo el poder que quieres. And the seat says, well, let's join together. You help me and I help you. Y el asiento dice, nos juntemos, te ayudo y tú me ayudas. We know this is not literal, Pues sabemos que eso no es but literal, this is what we can take from the symbology of fornication. pero eso podemos obtener el símbolo de la And fornicación. this relationship of fornication Y esa relación de la that fornicación Trump has with the presidency of the United States, que Trump tiene con la presidencia de Estados Unidos, based on the definition of fornication or adultery that Jesus gives us, basado en la definición de adulterio que Jesús nos da, it happens even before you touch the other person. es algo que acontece antes It que happens siquiera when they see tocas each a la other and they persona. think. Acontece cuando se ven y piensan. But because this presidency is not a person, he cannot look back at Trump. Pero como esa presidencia no es una persona, no puede ver a He's saying, Trump. no, there's actually something that was like a veil that was hiding the seat from Trump. Había algo como una muralla que escondía el asiento de Trump. And this is something that we're taking directly from Revelation and Daniel. Y eso es algo que fue tomado directamente de Daniel y de The Apocalipsis. city of Rome also had someone protecting it. La ciudad de Roma también tenía alguien que lo protegía. When the Ostrogoths were removed, Cuando fueron removidos los ostrogodos, instantaneously the papacy begins the 1260. instantáneamente el papado comienza los 1260 Do we años. understand that as soon as the impediment is removed, Comprendes que una vez, en el momento que se remueve el it impedimento, instantly begins the period of the 1260. inicia en el momento el periodo de los 1960. What we are saying is instantaneously, when the Republican Party approved or nominated Trump, Decimos que en el instante que el Partido Republicano da la nominación a Trump, that it was the last thing that was prevented the presidency era la última cosa que impedía a la presidencia from being seen or pursued by this evil person. de ser vista o ser So por when the esa party persona says, you can be mala. president, Y en ese momento dijeron, puede ser presidente. the seat of the presidency and Trump, they look at each other. El asiento de la presidencia y Trump se ven. And someone could ask, Y alguien podría but preguntar, Kamala was Pero- also a candidate. pero Kamala también era candidata. Wasn't she committing fornication with the presidency? No estaba ella siquiera o también cometiendo fornicación con la She was presidencia. not. No, ella no. The same way Biden was not committing fornication with the La seat. misma manera como Biden tampoco lo estaba haciendo cuando estaba sentado sobre ella. Biden being the literal husband of that king. Biden siendo el esposo literal de ese rey. Kamala would just be a continuation. Kamala solamente sería una continuación, She had the same ideology as the previous presidents. porque tenía la misma ideología como los presidentes anteriores. She wasn't going to do bad things.
no haría cosas malas. So the fornication happens is on the side of Trump. Entonces la fornicación acontece con Trump o con el lado de Trump, Because he was going to do things with the throne that were not supposed to happen. porque iba a hacer cosas con el trono que no deberían acontecer. He brought a new ideology. Introdujo una nueva ideología. And just to finalize, everyone remembers Q, F, M, G. Y para terminar, ¿todos recuerdan QFMG? So Quintus provides us with what? Quinto nos provee con qué? With July. And Fabius? Con Julio. Y Fabio, ¿con qué? With the electoral system. Con el sistema The best way electoral. I can summarize it is democratic ¿Cómo lo puedo means resumir? the six will fall democratically. El sexto caerá And the democráticamente seventh will rise democratically. y el séptimo se That levantará is Fabius. And then democráticamente. Eso Maximus es Fabio. Gurgis, Y luego Máximo Curvis, this word, what does it mean? You need to go to your dictionaries and Google. tiene que ir al diccionario y buscar. Some people have said that it is flood. Algunos dicen que es el diluvio. No one knows what's the other meaning. Nadie recuerda el otro That is significado connected to flood, actually. que está conectado al diluvio, de hecho. She said gluttony, Glotonería and it Ahí is él dijo. connected to that too. está conectado a esto. The spiral. I will keep it with flood. So, Micaela Me said quedo con gluttony, diluvio. glotonería. But the good word that describes Gurgis La mejor palabra, la palabra que mejor describe a Burgess is unrestrained. es His gluttony is no that he's restringido, unrestrained. es sin restricción, Nothing that stops him. nada que lo pare. The image of flood, La imagen del diluvio, it's actually a wall. de hecho, es una pared And there was a lot of water y había mucha agua that the wall was encapsulating. y el muro lo estaba frenando, But the wall broke. pero se quebró esa muralla. And what happens when the wall breaks? ¿Y qué acontece luego? We have a flood. Tenemos un diluvio. Now we know why the Republicans, they were the wall. Entonces entendemos por qué los republicanos eran la muralla. So Gurgis is speaking about that moment. Entonces Gurgis habla de este momento. The last Se refiere restraint a was este removed momento. La última restricción July 18th. fue removida en Let's pray. el 8 de julio. Oremos. Dear Lord, we thank you again for the opportunity of studying together. Querido Dios, te agradecemos nuevamente por la oportunidad de estudiar juntos And for all the wonderful light that we know you still have for us. y por toda esa hermosa luz que sabemos que May todavía this tienes light por change nosotros. us. May this light make us more faithful, Que esa luz nos cambie, que nos haga más, and que nos dé may más this fe light make us trust you more, y que nos ayude a confiarte más todavía and that we may remain together y que permanezcamos juntos
until the end. hasta el In fin. the name of Jesus, I pray. Amen. En el nombre de Jesús, oro. Amén.